วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฉันอยู่ในงาน Miss Grand International 2020 นะคะที่มาจัดในเมืองไทยนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้แบบมาดู Miss Grand International นะคะปีนี้เขามาจัดที่เมืองไทยกันแล้วก็เป็นโควิดเอพิโซดฉันก็ได้ติดตามมาตั้งแต่แรกแต่วัดพฤกแก้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันไฟนอลแล้วนะคะฉันก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแล้วมาลุ้นค่ะว่าใครจะมงในวันนี้ค่ะก่อนชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องว่างจาก Channel ด้วยนะคะประเทศ Miss Grand ประเทศอะไรคะ Miss Grand ประเทศทิพย์ มิสแกรนด์ทีมนะแม่วันนี้แม่มาเชียร์ประเทศอะไรประเทศนอกจากประเทศไทยอ่ะก็นอกจากประเทศไทยนะก็ต้องมี USA แล้วก็เช็กริพับลิกตรงนี้พอเราเห็นตัวจริงนะคืออินโดนีเซียหน้าสวยมากสวยมากนางหน้าเป็นฟิวแบบตุ๊กตาบาร์บี้แบบเนาะเราไม่เคยเห็นอินโดนีเซียแบบหน้าแบบนี้มานานแล้วนะใช่คือสวยจริงๆโอ้แบบว่าจึ้งและบอดี้หุ่นดีมากแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยสเต็ปเพอร์ฟอร์แมนซ์บนเวทีเนี่ยคือต้องยอมเขาจริงๆพี่ก็เป็นฟีลแบบหมุนแม่ยังไงนะพาเราหมุนให้ดูหน่อยเนี่ยเปิดหมุนของเธอเลยอย่างเงี้ยนางเลิศนะจริงเลิฟก็มงได้เลิฟได้เลยไม่ติดไม่เห็นตัวจริงปุ๊บแล้วใครว้าวที่สุดใครว้าวที่สุดนะตอนนี้ USA อะเนาะ USA เขาพอดีเนาะแม่เนาะแต่ USA พอเขาประกาศเขาจะตื่นเต้นนะเขาตื่นเต้นแบบคือแม่ฟังเขาประกวดมาแล้วหลายเวที MU ก็ Miss Earth อะไรแบบเนี้ยปีนี้เขาก็เหมือนแบบหวังนะเข้าใจนะแล้วเรียนไทยเรียนอะไรแบบเนี้ยแต่จะอยากพยายามจากกระซิบถ้าตอนนี้บอกได้ว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นเพราะกลัวเขาจะจับไมค์แล้วเขาจะช็อตใช่ไหมแต่หนูว่าเขาแบบแววตาเขาออกมากไงเรากลัวไงจะสนใจก็ต่อไปจะเล่าสปีดละแม่แล้วการจัดงานเป็นไงครับดีมากแหนกไฟเซยแล้วก็แบบคนดูก็โอเคแฮปปี้ที่สำคัญนะพิธีกรก็หล่อเนาะขอบคุณค่ะแม่จีแม่ว่าใครมงกับเขาเลยใครมงหรอก็ชอบ USA เนาะใช่แต่เขาบอกว่าหญิงบอกว่ากลัวนางจะตื่นเต้นช็อตไงตอนนี้ดูแววตาแล้วเรียกประกาศเข้ารอบทีไรนางแบบตื่นเต้นน่ะนางก็หวังนะคาดหวังต้องผ่อนคลายนางต้องบอกต้องแบบโทรไปหาปวดแปะว่ากรี๊ดออกมาก่อนโอเคค่ะตอนนี้เซก็อยู่ในงานแล้วนะคะก็ได้นั่งแบบที่แบบกึ่งกลางเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่างานวันนี้จะจัดมาได้แบบปังขนาดไหนแล้วก็โปรดักชันกราฟิกจะแบบเลิศขนาดไหนนะคะก็ไปลุ้นกันค่ะไปดูไปพร้อมกันเลยนะคะอันนี้แบบนี่ไฮพี่ปอเปียสวัสดีค่ะหนูเห็นพี่ปอเปียเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำงานหนักมากกับ Miss Grand International เช่นรอบชุดประจำชาติเสร็จปุ๊บคืนนี้ลงเลยรู้สึกไงบ้างคะเวทีการประกวดครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเราเห็นทีมงานทุกๆคนตั้งแต่เจ้าของเวทีทีมงานแล้วก็คนที่ดูแลสื่อเขาทำงานกันแบบว่าอย่างหนักแล้วก็เต็มที่เราก็รู้สึกว่าเราต้องเต็มที่ด้วยไปกับเขาค่ะนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะผลิตสื่อดีๆให้ออกมาให้คนได้เห็นเนาะได้เห็นแบบเบื้องหลังได้เห็นแบบว่าทั้งเบื้องหน้าด้วยว่าการทำงานแบบเต็มที่มันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ปอเปียก็แบบไม่ได้คาดหวังเลยว่าให้คนดูแบบได้อะไรจากคลิปของเราแต่แค่เราแค่มีความสุขมากแล้วเราก็แค่อยากจะแชร์ให้คนดูได้มีความสุขไปกับเราเหมือนกันนะคะปีนี้บอสคือจัดได้ดีมากเลยเนาะพี่ปอเปียเนาะจัดได้ดีจริงๆนะคะก็สมกับการที่เป็นเวทีที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับนะคะแล้วก็เพิ่งสัมภาษณ์พี่นวัดไปเองเขาบอกว่าเขาเคยเป็นเวทีที่แบบคนโดนเป็นเวทีที่โดนดูถูกเนาะจนเป็นเวทีที่ทั้งโลกให้การยอมรับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากล้าที่จะออกตังค์ซื้อบัตรเพื่อที่แบบมาดูให้เห็นกับตาว่าโปรดักชั่นของคนไทยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็อยากจะเป็นส่วนเล็กๆในการที่จะปอเปียไม่ได้คิดว่าเงินแบบว่า 3,500 บาทจะทำให้แบบว่าใครได้รวยขึ้นนะแต่ว่าเราแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจทีมงานคนไทยได้ทำงานที่แบบดีๆต่อไปนะคะรู้ไหมพี่ที่พี่ลงโพสต์บัตรแล้วหนูก็อุ๊ยหรือว่าฉันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะอุดหนุนคนไทยด้วยกันรู้ไหมวันนี้หนูก็ซื้อบัตรเข้ามาจริงๆขอบคุณแทนจริงวันนี้หนูก็ซื้อบัตรเข้ามาหนูรู้สึกว่ามันระดับเข้าใจว่าแกรนด์สแลมหรือระดับโลกเนี่ยเราก็ต้องซัพพอร์ตกันเองพี่แล้วหนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าก็จริงว่ะนี่แต่ว่าคนดูอยากเข้าใจผิดนะอยากคิดว่าแบบมีเดียหรือว่า PR ที่เนี่ยเขาบังคับให้พวกเราซื้อนะเขาไม่ได้บังคับค่ะมีแบบเพสมีอะไรด้วยแต่ว่าเรารู้สึกว่าก็จริงอย่างที่พี่พูดแบบว่าเราสนับสนุนคนไทยหรือว่าเขาเรียกว่าอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็เราเอาจริงอย่างพี่กับน้องก็ไม่ได้แบบ
คาดหวังการทำเพื่อให้ได้สปอนเซอร์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราทำแบบเพราะว่าเรามีความสุขเราแค่อยากแชร์ความสุขให้คนได้เห็นกับตาผ่านมุมมองของเรานั่นเองอีกเรื่องนึงค่ะ ตอนนี้คนอ่ะหันมาแบบชื่นชมพี่ในการแบบมีข้อมูลนางงามแล้วก็รีแคปนางงามพูดถึงนางงามในทางที่แบบเวิร์กเนอะนี่อ่านมาจริงๆนะเขาบอกว่ารู้สึกว่าดีมากเลยที่ชอบคุณปอเปียะเนี่ยแบบรีแคปออกมาได้รู้มีข้อมูลที่ลึกแล้วก็เต็มที่กับ Miss Grand International มากพี่รู้สึกไงบ้างคะได้อ่านมาได้เจอไหมได้เห็นไหมยังไม่เจอแต่ตะแกเห็นแบบพี่ชนะเขาก็บอกแล้วนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทั้งชมแล้วก็ทั้งติทั้งด่าแต่ครั้งที่เวลาปอเปียะโดนทัวร์ลงปอเปียะก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นครูที่สอนบทในชีวิตเราว่าให้เราแบบไม่ทำผิดเรื่องไหนอะไรเงี้ยเราปอเปียะก็จะพยายามแก้ไขแล้วก็จะไม่ทำผิดซ้ำแล้วเราก็จะเอากลับไปปรับปรุงตัวแล้วก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายามที่จะไม่พลาดอีกแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เปิดใจแล้วก็ชมด้วยนะคะแต่ว่าปอเปียะก็อยากให้แบบว่าทุกๆคนเนี่ยเปิดใจดูช่องอื่นๆด้วยนะคะช่องว่างจัดด้วยนะคะแล้วก็ช่องนางงามอื่นๆด้วยเพราะว่าทุกเพจทุกช่องทำกันเต็มที่นะคะแล้วก็ทุกเพจเนี่ยมาด้วยใจเลยนะเนาะแล้วฝีมือคนไทยเราก็ต้องมาช่วยกันซัพพอร์ตเนาะมีใครให้ตังเรามาไหมไม่มีสปอนเซอร์จ้างให้มาไหมออกเองก็ไม่มีเห็นไหมนะคะคือเราแค่ทำแบบว่าเต็มที่มันเป็นความสุขของเราแล้วเราก็อยากให้คนดูมีความสุขไปด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ปอเปียะวันนี้เรามาสนุกกันดีกว่าเนาะงานกำลังจะเริ่มแล้วขอบคุณค่ะสัมภาษณ์เพจกระทรวงนางงามหน่อยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เราแบบมีคนติดตามมากขึ้นทัวร์ลงเยอะขึ้นยังไงคะต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ขอบคุณจากใจเลยค่ะที่ติดตามกระทรวงนางงามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะกระทรวงนางงามก็จะจัดงานครบรอบ1 ปีแล้วก็จะไปทำบุญเดี๋ยวเชิญว่างจัดไปด้วยได้เลยเชิญตลอดนี่พูดอะไรถึง Miss Grand International ปี 2020 ที่จัดในเมืองไทยพูดอะไรถึงโปรดักชันแสงสีเสียงแล้วก็บอสเนี่ยค่ะอยากจะบอกว่าสำหรับการจัดประกวดในปีนี้ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะมันอาจจะยุ่งยากในการขั้นตอนทำคอนเทนต์หรือว่าของการประกวดหรือว่ากิจกรรมมันอาจจะได้ไม่เยอะมากแต่ว่าถือว่าบอสจัดได้ดีมากแล้วก็นางงามทุกท่านในปีนี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ดีมากแล้วก็นางงามสวยมากโปรดักชั่นดีแบบเกินคาดต้องบอกแล้วก็การประกวด Miss Grand International เนี่ยสนุกทุกปีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจากที่ดูมาตั้งแต่ปี 2013 ต้องยอมรับว่าเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดคือตอนนี้อยู่ในแกรนด์สแลมที่1 ใน 4ของโลกได้เลยสำหรับ Miss Grand International ค่ะตอนนี้เพจอะขึ้นเป็นระดับ2ของ World แล้วนะไปถึงระดับโลกอะใช่สำหรับผู้ติดตามใช่รู้สึกว่าจะ3 ล้านของ Grand International ใช่ไหมใช่ค่ะก็คือบอสอะเขาสั่งสมแบบเนาะสั่งสมบุญสั่งสมประสบการณ์อย่างก็ว่าได้เนาะกว่าจะขึ้นมาถึงทุกวันนี้แล้วปีนี้มาจัดบ้านเราคือแบบเลิศมากมีแต่คนชมนะแม่เนาะใช่ต้องยอมรับว่าฝากถึงบอสหน่อยเอาเลยรักบอลแล้วก็รักมิสแกรนด์แล้วก็ขอให้โปรดักชันดีขึ้นยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ผู้ติดตามยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ขึ้นมาเป็นแกรนด์สแลมอันดับ1ของโลกเลยว้าวเลิศค่ะขอบคุณค่ะกระทรวงนางงามใครไม่งามกระทรวงนางงามออกมาได้ดีมากแกเป็น opening dance ที่แบบเลิศมากนะคะวันนี้เรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะคะไปลุ้นกันเลยค่ะ
hear me, Thailand? I mean, are you listening to me? Are we really listening to each other? Violence has many faces, and the COVID-19 showed us that there isn't space for the lack of empathy and respect. When did our empathy become apathy? We can have different opinions, and I don't need to agree with them, but I must respect them. Respect makes us worthy of revolution. So remember, among us, among nations, respect for the rights of others is important here in this world. Less violence, less war, more love, and more honor. Kapung Ka Thailand. 5 years ago, I decided to dedicate my life to take care of people's health, and by that, provide to them a better life and hope. But 2020 came to challenge my beliefs in my faith. More than 2 million people around the world died due to COVID-19. I'm talking about a hug that will never happen again. From a mother, from a father, from the love of someone's life. I can see the pain through people's eyes, but I did not lose my faith. I won't let fear take over me. So that's why I'm standing here tonight to say that I'm here for you. We're gonna get through this. But I also need each one of you to be there for me. Protect yourself so you can protect others. Do it for me, for my family, for yours, for every soldier that is fighting to save us. Unity is what we need. Once we work together, we were able to build a vaccine in less than a year. So I tell you, the power of one is worth transform. The power of Mother Teresa and Nelson Mandela, I have this power. You have it too. So let's not wait any minute anymore and start using it to face not only this challenge, but every war that attacks our humanity. Over 1 year, we are in an unexpected war against an invisible enemy, which is affecting every country in this world. Uniting has never been so important. We should unite and fight together. We can do it. We are very, very strong, and we can fight for our children and for our generations. I believe that the situation will be great, and we can do it. Spread love, no hate. Sawadee. ขอบคุณค่ะ I come before you tonight, not only as a representative of beauty, but as a voice for those who cannot live their own. For the women who wake up every day in the face of their oppressors, the villagers massacred for their differences, and all those whose lives have been affected by the COVID-19 pandemic. For 36 years, my people have witnessed devastation and massacres, all due to political and racial differences. For this, we're still paying a high price. But my question to you tonight is it worth it? Is all the blood that's been shed and the families torn apart worth it? We can't change the past. We can create the future we all dream of. Together, we have strength. If we all join together, we can rise from the ashes that this pandemic has left behind. So don't let these words just echo in the void. Let's put them into action, and together, we will be victorious. Letter for the world. Dear my friend, I realize that the world doesn't revolve around us and we cannot predict the future. More than 60 million people are suffered through this invisible war. War doesn't only need to have philosophical meaning about violence or even the scars. This COVID-19 pandemic is also the real war that we should concern about because it's affected in our life and all the people in every side of the world. Everything has stopped. Our dream, job, our life. In the same circumstances, our mental health got affected. Anxiety, scared, depressed. I can say that because I see what you see and I feel what you feel. But we can't be like this forever. We should survive and move on. And here I am standing with Miss Grand International Organizations. It's the proof that pandemic COVID-19, it's not a wilderness.
we have to stand strong together ขอบคุณค่ะ If COVID-19 has taught us anything at all, it has taught us that this virus knows no nationality, no religion, no gender, no sexuality. When are we gonna start seeing this with among each other? When are we gonna stop fixating on the differences and focusing on our similarity? When you look beside each other, you see the spectators of Miss Grand International. But if we change that mentality and see each other as brothers and sisters, we can go to the moon and beyond, to quote Einstein. So I want to tell COVID-19 that you picked the wrong race to mess with, because us humans, when we stand together, we are stronger than anything. And we are powered by love and compassion, and we are flowing with the same blood. So I want to also say, give it up to all the 64 girls that has worked as hard as me that deserve to be standing at this point. Thank you. Year 2020 will be remembered as the most challenging period in our history. COVID-19 pandemic has brought despair, destruction, and death. Today, our world war has changed from armed conflicts to war on hunger, for better healthcare system, racism, and education. It's an everyday battle that confronts all of us, regardless of who we are and where we are from. As a Malaria-Free Philippines spokesperson, I have always lived up to my faith in humanity, cultural understanding, and respect for others. These are what I will continue to stand for if I become your next Miss Grand International. I will be a channel of hope, compassion, and unity to stand and form and stop any form of war and violence in this world. As we face the COVID-free world, join me as we work together in mending our conflicts and focusing on what truly matters. We are living under one sky, so let us all live peacefully, where love is our language, humanity in our race, and peace is our lasting legacy to the world. Throughout history, warlike and violent conflicts have been seen as a main situation from them. Although time has shown us that much more is lost. Peace is more than just the absence of war and violent conflicts. It is also the opportunity for all to have a social justice and right to decent life regardless of their race, religion, gender, or color. Today, we are not always threatened by a bullet or firearm. More so, in quarantines, there is violence in the face of social and economic inequality. When we lack education and when not everyone has access to health benefits, these are the modern world. It's time for us to transform. Let us speak the language of peace. I believe that together, with a single flag and one single voice, we can achieve a goal, the peace for all. Thank you. Talk from my heart, COVID-19 pandemic is absolutely the third world war that come to our world, and we cannot even run away from it. Oh my baby. And you know something, the thing that I can see is, I see how the people never give up. I see all the people share all the good things and try to help each other. And this, we know that how strong we are. We know that how we never give up, we do. So please, you and me, we walk together and we will go through all of this for sure. Thank you. Good evening, ladies and gentlemen. During times like this, we need to reflect on the beauty of life. We need to cherish our families, see the importance of all the people that have been lost. We need to cherish all the memories. The president of the Miss Grand International organization once said, do not give up, do not just sit down and wait for something to happen. Get up and move. When you move, something will definitely happen. Ladies and gentlemen, this is not the time for us to give up. This is not the time for us to sit down. We need to fight. We need to be able to come together as one. Despite our race, our religion, our culture, we are one people. พวกเราอาจจะมีศาสนาวัฒนธรรมหรือสีผิวที่แตกต่างกันพวกเราล้วนม้วนกันภายในถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคน
ควรได้รับสิทธิ์และการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันอย่ามัวแต่รอเวลาหรือรอคนอื่นการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากคุณเองขอบคุณมาก I have lived a life that I never imagined. Moments that made me change. Experiences that I want to repeat again. There are also those that mean so much. Illusions, fantasies, desires, and the reality always waiting for me when I return home. And with it, the ease with which I have learned to keep my feet on the ground. Love, family, friendships, and true sources of energy that motivates you to continue. Experiences, memories, mistakes, which at the end of the day we name learnings. After my coronation night, I had the incredible opportunity to travel here. And I will always say that Thailand was and will continue to be amazing. Everyone here welcomed me as a citizen of this country. And I can't believe that the time is over now. I laughed, I cried, I forgave, I also showed. I listened to myself, I shared, I meet, I enjoyed. And most importantly, I lived. I am the youngest winner so far among all the queens of Miss Grand International. And that never made me feel less. I feel so proud to know that you could see me grow, maintain, and evolve every day. Just as you can see. Situation. And I can't believe that the pandemic is going to change our lives. And it's doing it. My time of reigning as Miss Grand International was very different from the rest. But for me, that made it special. I had the opportunity to represent an amazing organization that is working every day tirelessly. Also had the opportunity to bring happiness to my beloved country, Venezuela, at the time when the reality we live is not so easy to assimilate. But we have the opportunity to be allowed to be the host to the most wonderful, in 2019, this contest Miss Grand International in my country. Being Miss Grand International has definitely been one of the most wonderful and unforgettable experiences of my life. And I know you have heard that many times. But to be deeply honest, this is my dream and I am here. I'll be so proud to be here and represent this organization every day. To my people in Venezuela, we did it. Gracias por estar, gracias por ser, gracias por quedarse y gracias por vivir este sueño conmigo. I will always be here for you, Valentina Figuera, Miss Grand International 2019. Thank you to Miss Valentina Figuera.
I remember when my sister, as we were burying my grandma because she passed away from COVID-19, she said to me that if she was to see a dove, she would somehow know that everything was going to be okay and that she would be at peace. Well, today, we are dressed in glory and carrying the message of peace. So thank you to the Miss Grand International Organization for allowing us to be part of today. A sign to the world that everything will be okay. Thank you to the Miss Grand for allowing us to continue in this competition. And to the Thailand people, thank you for your love and your warmth. It means a lot to us. We are here as a representation that you can overcome anything. So my challenge to you all, my challenge to you is that stand up during this time of the COVID-19 pandemic. Still, keep pursuing your purposes in life. I am Miss Grand Kenya. And I am Miss Grand Nigeria. And remember, you are victorious. Contestant into the top 5. Here we go, guys. Only 5 ladies are going through. We have 1. Wow. Our third lady into the top 5 this year. Another lady with top 5 ready to be filled out this evening, guys. The last spot of the top 5. Who do you want? Next time here, MGI 2020 goes to Miss Grand Guatemala! Congratulations to all of our ladies here. Wow. Things are really hotting up here. Congratulations to our top. On this occasion, the Miss Grand International Organization would like to give the opportunity to Miss Grand Myanmar to express her message to the world. Let's watch. Protesters continues to intensify in Myanmar. According to the latest updates that have come in, over 180 people have been killed so far since the 1st of February. A mother in tears strokes the cheek of her child. Fellow citizens, that was very hard for me to be able to stand on this stage tonight. This is because of that. He want me to speak about their sadness and sorrow on behalf of them who are suffering from the current situation in my beloved country, Myanmar. I deeply be sorry for the people who have lost their life on the streets. Every citizen of the world wants the prosperity of their country and the peaceful environment. In doing so, the leader involved should not use their power and selfishness to oppress. Why do innocent people, young women and children risk their life? If this situation is happening in somewhere, the people from around the world try to find a solution and help them. Today, in my country, Myanmar, why I doing speak on this day? There are so many people dying, more than 100 people dying today. I deeply be sorry for all the people who have lost their life.
Fighting Myanmar The people from Myanmar, they are walking on the street for the democracy. I'm also the one who voting for the democracy on the stage right now. Thank you so much to the Miss Grand International Organization to give me such a great opportunity to speak out my voice through this platform to the international. I want to say from here that please help Myanmar. We need your urgent international help right now. Let's create a better world with individual responsibility for the new generations. May the world be at peace with Myanmar. May the world make it a better place for you and for me and the entire human race. There will be dying if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. I believe in proper solutions. Whenever there's a problem, I believe that we have to sit down and analyze. I will shut down the country because I believe that people come first. The people, my people, if I was the government of a if I was the governor, if I was the president of a country, I would put my people first. I would do what's right for my people. And by shutting down the country, that would give me the proper time to be able to analyze what's going on and provide for my people. So I will shut down the country. Thank you very much. I will always choose the people, because without its people, a country will never be a country. We will never be a Philippines without Filipinos. You will never be Thailand without Thai. So it is must that we should take care of our people first. I stand here for love and peace and unity because there will always be the solution no matter what our problems in this life. And I think if we come together as people, as one united world, then we can have a better place to live in. I hope after this pandemic COVID-19 happened, we can be a better citizens. ขอบคุณค่ะ I know that to run our society, we need economy, but we cannot go anywhere without health. That's why I decided to study medicine. So it's my duty to defend people's health. So of course, I would choose to stay home. And then, once we control this pandemic, we'll be able to work again and get money again and raise our business again. So, as I always say, altruism is the answer, is the key for everything. If we stand together, if we help each other, we are going to be able to have our business back. But health, we cannot just have it that easy. Take care of you. It's the best gift God gave to us. I would rather to close the country because I believe we have to focus on our people and we have to organize everything more easily. And using this platform as a Miss Grand International, I believe we can spread the positivity even though we cannot go outside. We can still touch life of each other. And I am ready to work with Miss Grand International Organization. Thank you. Nothing in this world has more value than a human life. Without hesitation, I would choose to shut down the country. Without its people, the economy is useless. If we come together and care for one another, and we work hard, nothing can ever stop us. Not a pandemic, not a war, nothing. Because as humans, together are resilient. ขอบคุณค่ะ Guys, this is the moment we have been waiting for all evening. First up, we will start with our fourth runner-up in Miss Grand International 2020. Fourth runner-up is Miss Grand Brazil.
Congratulations. Our third runner-up, Miss Grand International 2020 is Miss Grand Indonesia. Indonesia คลิปเดียวบอกแล้วโปรเตนมาเยอะมาก Philippines Ladies and gentlemen, something very strange has happened here. We have 3 remaining contestants. It seems that we cannot continue to announce the results because their scores are even here. The remaining contestants' scores are even. Therefore, our Miss Grand International President, Mr. Nawat Isra Kraisin, has made the decision to erase their scores. Miss Grand International 2020 will be decided on one more question. Can I have the question, please? ล่าสุดคือไม่สามารถประกาศท็อป3ได้เพราะว่าไม่สามารถประกาศได้ก็เลยให้ตอบคำถาม3คนสุดท้ายอีกรอบหนึ่งว่าใครจะมงเธอเยี่ยวแตกมาก Extra question here. Ladies, listen Extra carefully. question นะคะ If there is either between a 15-year-old or a senior citizen of 70 years old, who would you choose to give it to and why? I repeat, if there is only 1 dose of COVID-19 vaccine left, you have to choose who to give it to, either a 15-year-old or a 70-year-old senior citizen. Which one would you give it to and why? First contestant to answer, Miss Grand, United States of America. เอาละค่ะถ้าคุณให้เลือก1 โดส I would choose to give it to the 16-year-old only because I believe that children are the future. They are going to make the world a better place. They are the ones that are going to set examples for the future generation. And I believe that I will give it to the 16-year-old because I want the 16-year-old to have a better future in life. I believe that they are going to change the world. We need change for our world. พวกเราต้องการสันติภาพกลับคืนมาทั่วโลกของเราขอบคุณค่ะ My heart goes to senior citizen because my mom is turning senior citizen and I experienced the loss of my dad 4 years ago and I cannot afford to lose my mom. My heart goes to them because they are the most vulnerable during this time. A 15-year-old has the stamina to fight the COVID-19 pandemic and with proper exercise and healthy living, they can live with it. I know as well that every citizen here will choose and never afford to lose their parents. And so I will choose senior citizen. Thank you. But I would go with the young youth. Why? Because they have the potential for our country. If one thing I have learned from being in the Miss Grand International is that the young people need a platform to speak their voice. We have the potential to change our communities. All we need is the ability and a platform to do so. And I know that by giving it to the youth, they will help others around them. So that would be my decision. Ladies and gentlemen, are you ready? I said, are you ready? Let's make some noise for our second runner-up here. Miss Grand International 2020 second runner-up is Miss Grand Guatemala.
some noise, guys. The second runner-up, Miss Grand Guatemala here. Only 2 ladies remain. One of them will be crowned Miss Grand International 2020. Here we go, guys. Make some noise. 2 beautiful ladies stand on our stage here. 1, Miss Grand International 2020. The other will be our first runner-up. She will fulfill Miss Grand International's duties if she cannot. Who will they be? Who do you like, guys? Make some noise. Come on. I gotta hear you. Who's it gonna be? Who is our winner? Going to be this year with the Golden Crown. MGI 2020. Oh my gosh! Who is gonna win? This is the moment. This is the moment we have been waiting for all evening, ladies and gentlemen. Bangkok, Thailand, and the world, are you ready to meet Miss Grand International 2020? เสี่ยวกีมาก เอาแล้ว Ladies and gentlemen, Miss Grand International 2020 is Miss Grand United States of America. Congratulations. A huge congratulations to Miss Grand United States of America, taking home the Miss Grand International 2020 crown this evening. Make some noise! Oh yeah! Congratulations to our first runner-up, Miss Grand Philippines! What a night, guys! What a spectacular show this evening, Miss Grand International 2020. The excitement, the thrills, the show. All 63 of these stunning ladies. And her first walk. One more time, guys. Miss Grand International 2020. congratulation นะคะกับ USA นะคะแล้วก็ได้มงเป็นผิวสีคนแรกของ Miss Grand International ด้วยก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องว่างจาก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย Good night กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องว่างจาก Channel ด้วยนะคะ